kakak brum. Oke Mas Bro, ketemu lagi di channel Motoblast. Ini ada R25, warna aslinya biru.
di motif ala tricolor safety MotoGP-nya BMW dengan ubahan beberapa logo dan juga ini tangkinya sudah pakai kondom ya, kondom tangki. Nah, kita lihat satu persatu. Ini bagian buntutnya birunya, biru-biru khas BMW. Wih, kalau gini bagus, mengkilap. Ada buntutnya biru R25, kemudian ada motifnya nih ya, tricolor ya, merah, biru tua, kemudian biru muda, dipadukan dengan hitam, kemudian putih. Nah, untuk tangkinya udah pakai kondom tangki di sini. Yes, nah dia Mas Bro ya, perpaduan putih sama biru. Nah, pelan-pelan biar nggak terlalu goyang videonya. Kemudian, nah ini bagian tangkinya biar detail. Set. Ini aslinya warnanya biru tua, biru khas Yamaha. Ya, set. Yes, kemudian sini ada samping fairing kirinya seperti ini, ya khas BMW. Thread, nah sampai undercool, ada logo sunblast, itu adalah logo dari pemilik motor yang memiliki usaha cafe shop di Denpasar, tepatnya di Jalan Bypass Sanur. Oke, untuk bagian depannya. Ini plat B ya, karena orangnya sebenarnya ini adalah orang Jakarta, tapi dia ngeblur. Ini adalah orang Jakarta, cuman dia stay di Bali membuka usaha coffee shop. Wih, kalau gini keren ya. Nah, mengkilapnya beda, ini lebih mengkilap. Nah, sip ya, ini bagian kepalanya kalian seperti ini ya. Set. Nah, keren ya. Untuk spatbornya dia memakai karbon, jadi tidak di stiker. Untuk samping sebelah kanan juga sama ya. Nah, dari belakang seperti ini Mas Bro. Set. Ya, kemudian tampak samping sebelah ngeblur. Tampak samping sebelah kanan. Nah, sama ya. Set. Full body Mas Bro. Dekal sudah ada lapisan anti goresnya, jadi lebih tebal dan aman untuk body motor. Pas dilepas sedikit meninggalkan lem. Nah, ini ya, tampak sampingnya biar lebih jelas ya. Saya zoom out biar kelihatan dari tampak kanan seperti ini. Ya. Ini ya tampilannya dari depan, dari samping kanan. Tampak, nah sekarang pakai white. Nah, ya, lebih keren ya kalau kelihatan semua gini. Enggak terpisah-pisah. Tampak samping kiri. Nah, ini fullnya Mas Bro, ya. Jos gandos merongos. Tampak depan tadi keren banget. Nah, itu Mas Bro ya. Itulah decal stiker full body untuk R25 warna biru, dijadikan versi tricolor BMW Safety GP BMW. Oke. Thank you. Kakak.